Ua lub koom thaij peb rooj nqaij rooj hno no mas yog uas Vaj Zeb tus tub hu ua Tswv Vaj no na. Tus no yog Lis Huas, tus tom ntej no yog Koj qhia npe na. Tod yog Hlob Nyiaj Hawj, tus puab uas Hlob Nyiaj Hawj no yog Hlob Nyiaj Zeb, tus tom ntej yog Paj Zeb, tus tom tawv yog uas Hlob Ntxoov Yias, tus puab Hlob Ntxoov Yias no yog Paj Neeb. Ho tus tom uas txheem puab tsaig no yog Hlob Nyiaj Hawj tus vauv, ho tus uas qaim tes ntawd yog Thoj los, ho tus uas ntoo tus mom cau pliaj ntawd yog Hlob Tooj Pov na. Tooj Pov uas yawg Soob Leej ib yam tus tub thib ob tus tub nrab. Hlob Tooj Pov ntawd yog Txwj Zeb na, yog Tooj Yaj tus tub. Ho tus uas luag nyuj nyav uas ntawd yog Hlob Ntsuab tus tub. Cov coob coob ntawm no puav leej yog cov tub na, ib txhia kuj yog cov neej cov tsav Hmoob Thoj los yog Hmoob Vaj nyob ua ke hauv no na. Tag nrho pab no ces puav leej yog thaij li no xwb. Thiab uas ib txhia yog cov nyuag vauv cov nyuag uas peb cov nyuag tub uas tuaj nyob ntawm no na. Ho cov tom no ces tus no yog ua Quaj Txhaij uas Paj Zeb tus kwv tus tub os. Tus no yog Paj Zeb tus tub yau thiab, tus no yog ua Lis Huas tus tub na, tus no yog Nchaiv Pov tus os, tus no yog yawg Hlob Nyiaj Hawj tus na. Ho tus no yog Txoos Tswb tus na, yog Txoos Tswb uas sij hais quav yeeb lawm tus tub na. Txoos Tswb tus tub na, kuj zoo nraug ntxiag muaj nyab lawm thiab. Tus no Hlob Nyiaj Hawj tus tub yau. Ces tau los, no yog Hlob Npuag Yaj niam. Kuv niam na, Phauj Zuag, koj hais tias yuav kom kuv niam tham peb lo lus tuaj rau koj no, kuv niam yog tus no. Tus no yog phauj Ntxawm uas niam no niam Soob Txos na. Yog Ntxawm na, yog Ntxawm es niam no yog Hlob Suav Kaub ntxhais na. Kawg niam lawm na. Niam tij ne. No yog kuv poj niam. Niam tij Npuag Yaj na. Tus no yog kuv niam nyab hlob na. Kuv niam nyab hlob uas niam no yog Zuag Suav Kaub ne, niam Suav Kaub niam Zuag na. No yog kuv niam nyab hlob. Ho no yog niam hlob Ntxoov Yias. No yog niam tij Ntxoov Yias ces niam hais los koj yuav hais dab tsi rau Phauj Zuag ces koj txawm hais. Hais mus rau Zuag hais tias kom Zuag ib muab peb kib nyiaj los rau kuv kho qhov muag no na. Nyuag dua no, nyuag dua, hais ko tau mas hais ntxiv mas. Peb yuav hais li cas rau Phauj Zuag ces txawm hais mas. Hais tias nim no kom Zuag ua ib daim ntawv duab los rau kuv saib, es nyias laus laus nyias lawm ces tsis pom ntag no na. Hais li ko xwb los? Phauj Zuag, hais mus rau Phauj Zuag, nim no ncaim ncaim laus li no lawm, kuv yog ua tus xyoo kuv ua Phauj Zuag luag los es peb yuav tsiv rov qab los kuv ua Phauj Zuag luag los xyuas es nim no kawm niam lawv puag tim ua, nim no cov tim puag tim dab tsi ntawd na, puag tim xov him sab los. Vaj Xoos na, kuv yog tus ntawd no na, es ncaim laus li no lawm es kom Phauj Zuag ib muab ib yam dab tsi rau kuv saib no na, es Phauj Zuag laus laus lawm thiab tsam tsis sib ntsib lawm no na. Suav Kaub tus muam, tus ntxhais nkauj ntxawm, ua Phauj Zuag, koj kaw ob nyuag lo lus hais tias kom kuv niam hais ua ob lo lus tuaj rau koj no, tab kuv niam ces niag laus laus thiab lag lag ntseg os, lag lag ntseg thiab dig dig muag thiab ces nws tsis txawj hais li cas, kuv niam hais li ntawd xwb os. Kuv ziag no ces kuv niam ces yog tshuav kuv ib leeg lawm xwb, kuv niam cov ntxhais ces yeej tuag tas huv lawm. Ob tug ntxhais mus ua neej puav leej tuag tas lawm, ho peb peb kwv tij ces tus niag yau kuv kiag ces tus niag ntawd ces ua li hais no mus ua hauj lwm lawm ces cia li ntsiag nthi tau muaj 25 26 xyoo no tsis hnov xov li, xyov nws ciaj los nws tuag lawm ho. Niam tij laug los tuag tas lawm, niam tij los tuag tas lawm es tshuav ob tug tub es nrog kuv nyob ua ib pawg ntawm no, lub tsev yog lub no kiag. Nrog kuv nyob koom kwj tse ntawm no muaj noj muaj haus muaj hlob muaj yau los kuv puav leej saib xyuas na. Niag nyab hlob yog tus sawv pem qhov rooj pem ho nim no ob tug tub ib yam Puav leej nyob ntawm no thiab mas ces peb puav leej. Tus tub ces tsis tawm tuaj tsom rau seb. Los pem na. Los pem no mas. Tus ev tus me nyuam ntawd yog hlob Npuag Yaj tus tub na, hu li cas? Ob tug me nyuam ntawd mas yog kuv ob tug tub hlob. Tus tom no tus yau. Tsho daj no mas yog Tooj Tsab tus tub uas yog Mas na, Mas tus tub hlob na. Mas tus tub hlob ces yog ib tug mas hlob kuv thiab tab mas xiam ces kuv ces yog tus thib ob tab mas zaum no tshuav kuv thiab kuv tus kwv xwb os. Nws kwv yam, nws kwv mus ua teb. Nws kwv mus ua teb. Li ntawd, es yog kuv tsev neeg ces yog tshuav uas ob niam tub ntawd nrog kuv nyob thiab kuv cov niam tub. Ces yog kuv cov niam tub ces yog muaj uas nim no xya leej ces piam ib tug ces tshuav rau leej tub ces puav leej nrog kuv nyob ua ib pawg ntawm no. Li ntawd xwb os. Es cov tub ntawm no cov uas ua phaj ej zog yog uas Paj Zeb tus thiab uas koj tus tub hlob no na. Zoo nraug dua na. Cov zoo nraug thiab tab sis tus no yog Ntxoov Hawj tus, tus no yog hlob Ntxoov Hawj tus tub, hlob Ntxoov Hawj tus tub yau yog. Nim no uas yau uas Txwj Zeb puas yog? Zoo sib txawv ne yog. Ho tus no, no yog Txoov Huj tus tub hlob, yog hlob Txoov Zeb tus tub xeeb ntxwv. No yog tub Tsuas Pov no kuv lub npe. Qhia ntawd rau nej sawv daws. Loos xim os peb sawv daws tau pab nyiaj los na, tseem yuav mus xyuas na. Saum caj qaum vov Kav Xim ho ntawm maum kaum vov Nqeeb no, es qhov rooj dub nciab no yog Nom Tsab lub na.